Okay. Go! Hello ko! Hello ko! Parang itinapon. Yung paa niya sumasabay lang. Ulit. Maganda yung nakatupi kanina, yung nakatupi. Ayoko yun, masakit. Masakit pala. Ay, hindi. Check mo yan lang. Kasi ano yan? hard yung Gusto bone. niyo yung ganun? Oo. Ito tomboy to eh. Look. Ay, hindi! Lulok mo lang. Shake lang. Look, kuya. Dave. Go! Mas maganda yung ulam. I put her egg. Smooth yung kanina. I'm doing something. Papasok din siya. Like to put star. Like to put star.